XR, ¿qué pasó, jefe? ¿Cómo se llama? ¿Cuál es tu ubicación exacta? Le damos un levantón. ¿Quiere que lo golpeemos o que lo quebremos? ¿Cuánta gente llevo? Ahorita le aviso a los demás X. Jefe, ¿y en qué camioneta vamos? Esa la están blindando por lo que pasó con los de Sinaloa. Ok, vamos en camino.